Sob ghumai na ase, uthia nai. Bamboo chunga ekta borta hoise de. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Pucham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aru bishi interesting hobole ase. Masti hobole ase aru enjoy kuribole ase. Aji ami khan aji bi pani kheti phale jai ase aru aji rati toh moikhan ghumabole ase, overnight jai ase. Ami khan charjun pasjun nishina ase. Toh ami khan nodi te birai na dikhai dibo aru jungle khan explore kurina dikhai dibo. Sai thakibo de, bishi bhal hobole ase. Keep watching. Oi friends khan, moi la video toh sai khlai nasabi de. Morom pra apni khan pra kuri thaka nishina like, share aro subscribe kuribi, comments kuribi, aro par tak share kuri dibi, share. Jungle la hawa pani khabo karne aro jungle la hawa pani dikhibo karne share kuribi de, share, share kuribi. Sabi, jungle te ase. Ami toh etia toh jungle te enei kheti te, jungle te, farm te buhi ja pra. Bosti te toh, town te toh jabole mon nai. Jungle te ghor banai na enei thaki jabole mon ase. Enjoy ase de, enjoy. Moza ase. Ami khan aji rati yate ghumabole ase de. Kheti te hoile bi dhan sukhi ase. Pani kheti te. Ena ase, kheti ghor dikhai dibo moi. Enika ase. Kheti ghor, kheti la malik ase tai. Enika etu ase. Ami khan yate ghumabole ase. Aji toh moikhan toh ekta dusra kheti te, sati la kheti te jai ase. Tate buhibo, kam kuribo, kam kurina ahi kena aji rati yate ghumabole ase. Enika ase. Sabi pani kheti toh. Pani kheti la pata ase. Kheti ghor toh etu para banai. Thauma akte. Ami khan aji cha la kheti ghor toh etu ase de. Etu ase. Aro aki phale kam kuri ase. Enika ase. Pani la source bi bhal ase de. Yate para ahi ase. Upor para ahi ase. Kheti ghor bitor olop dikhai dibo. Etu khan toh sob dhan rakhishe. Cook kuri ase bhai para. Enika ase. Kheti ghor. Etu bhat aro bika cha banai ase. Enika ase de. Dhan. Dhan kati ase de etia ami khan. Dhan toh kati kati na rakhibole ase. Dhan kati di ase de. Ena rakhibo kati na. Baba laga pika cup tu sabi nai. Tinta charta khai to. Etia dhan mari na girai dia ase. Etia baba aro uncle taijun pra etu letera toh sapha kuri ase. Letera sapha kuri ase. Aji khabole na? Hoi, hoi, aji khabole. Acha. Kati ase. Kati ase na? Hoi. Thik pra. Thik pra bakawa cooking master ase. Hoi. Bye. Hoi ta. Nungang, na oja. Cook kuri ase aji karne. Bika cha. Sapha kuri di ase. Letera phelai ase etia. Measure kuribo etia. Aji uncle para cook kuri ase. Bhal para banai ase bola cooking toh. Hoi, bhale ase. Jui para he olop gorom de. Gorom ase na? Hoi. Pani kheti la view dikhai dibo. Enika ase. Sob kati loise. Enika ase de. Yate pichin rakha kati ase, olop ase. Aru yate bi ase. Aru niche phale na ase. Enika ase. Etia toh sam hoi jaise. Moi jungle te olop birai sai sabo. Eku pabo na nai, log kuribo na nai. Olop pai birai sai sabo. Etu piche te kekra dhuribo aji rati te na. Etu piche te mas dhuri kena ena birabo. Toh sai lobi de, bishi bhal hobole ase. Aro kekra mas khan dhura apni khan not dikhai dibo. Moza hobole ase. Sai thakibi de. Nodi chutu ase. Pani bi suka hoi jaise etia toh. Enika ase. Nodi aro jungle khan toh ena ase. Etia toh rati hoise. Kekra bisari ase moi. Kekra dhuri na dikhai dibo de. Kekra ekta ase. Hey. Dhurise de. Etu para kamurise nohobo de. Etu toh dangor wala ase. Ena dhuri de. Dangor ekta dhurise. Gara ase de, gara ase. Kekra toh ena bohai thaki de pani te. Dhurise moi. Olop para kamurai de. Sai. Ena ase. Kamuribo. Oi, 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 oi. Olop try. Bhanabole dia nai koa. Ena dhuri toh. Dhurise. Kekra toh eman dhurise. Sob milai na. Etu ase. Aji rati te uncle aro kokai na sati ase, ami khan tinjun ase. Ghumabole ahi kena ase etia, mas pakai ase etu. Mas banai ase de. Ami khan tinjun ghumai ase. Enika ase de. Enika ase. Mukbang, mukbang jena ba. Etu ase de. Aji khabole. A to Z vitamin. Mas. Wow. Etu ase de, taste kuri sabo. Good morning, friends khan. Etia morning morning ase. Chalo, mas olop dhuribo. Ami khan tinjun ja ase. Etia pani kheti te ase. Mas olop dhuri na dikhai dibo dei. Moza hobole ase. Pani te ja ase, Dikhu River te. Sai thakibo dei. Bishi bhal hobole ase. To enjoy kuribi aru keep watching to support. Pani pungchi loise Dikhu River. Enika ase dei jaga khan toh. Pani olop dikhai dibo. Enika ase dei. After long time back, nodi te ahina ase, Dikhu River ase etu. Mas dhuribo, mas dhuribo karne khan thik thak ready kurina ase dei. Chalo, mas thik para dhuribo parise toh. Hoilebi eman sure nai, dhuribo na nai. Luck bhal hoile dhuribo. Sai thakibo dei, apni khan ke dikhai dibo. Age te moi etu mas hala la olop introduce kuri dibo. Etu ase. Etu toh hoishe koile toh bamboo la rushi para bana ase. Aro etu sabi, sai labi de. Yate napalabo, mas aro kekra bi halibo aro utha time te naparibo. Aro sabi, chanda bi chutu ase, enika ase. Bamboo rushi para bana, bishi bhal banai ase. Etu dakana ase, ena bon kuri dibo, ena bon kurina dhalishe koile toh, technique toh bishi bhal para banai ase. Good morning, my family members. Bhal ase na sob manu? Moi bi bishi bhal ase. Sabi, ami khan nodi te ghumabole ja, pani kheti te morning pali ahi kena ase nodi te. Dei, enjoy kuribi aji la din toh. Pani te ase, Dikhu River te mas dhuri ase. Sabi de, etu khan toh balu ase. Jaga khan toh bhal ase de. Wow, so beautiful. Etia morning morning hoa para sun toh dikhi ase na, pani te ase de. Mas sob khumai na ase, uthia nai. Utha nai na? Hoi, mas uthia nai. Dhuri ase mas toh. Tinjun ase. Morning te face dhula nai de. Etia dhulai lobo. Thanda ase. Aiya. Last night toh matha dhula nai. Jaga khan toh enika ase. Ami etia opor phale jai ase. Mas dhuri dhuri jai ase de. Bera bole jaga bishi bhal ase de. Film banabole bhal hobo. Mas dhuri ase. Mas dhuri ase. Acha, aji dhura mas toh dikhai dibo de. Aji dhura mas toh sabi de. Chalo, chalo. Dangor toh nai, chutu, chutu. Enika ase na? Sabi. Aji morning uthi na ja etu paise. Acha, iman duri ase na? Hoi to. Oh, bishi duri ase to. Etu pathor mas koi ase etu ke. Oh, acha. Taste hobo de. Aru etu frog to ekdam taste ase de. Frog na? Thik pra dhurise de. Thik pra dhurise. Bishi bhal ase. Acha, bhal pra dikhai dibo. Enika ase. Etu ase pathor mas. Tasty hobole ase. Frog. Enika ase. Eman bishi dhurise de. Moza ase. Mas tu na pakai ase de. A to Z vitamin pakai ase. Dhania patta bi dhali dise. Ingredients sob dhali kena ase de. Wow. Etu ase mas tu. A to Z vitamin. Chalo, pakka complete hoise. Pakki loise. Hey. A to Z vitamin ase. Mitha hobole ase de. Khai sabo. Moza hobole ase. Hey. Etu ase de. Mas tu. Chalo, char jun ase. Bhat olop khai dibo de. Etia uncle ekta ahishe. Ami khan char jun. Thik pra khai lobi de, sob manu. A to Z vitamin pakaise. 1 to 10 vitamin. Taste to kinika bi nokoi kena ase. Kinika olop koi sabi na taste to. Kinika bi nokoi kena ase. Taste thaka, taste thaka. Etu la taste la kutta to nai na dunia te. Taste thaka pra muk bi kom hoi jaise. Chalo. Thik pra khai lobo, enjoy kuro de. Etu ase de, A to Z vitamin to. Chalo, thik pra khai lobo. Ami khan morning te olop komti dhurishe, etu pra sam phale aro ahi kena ase. Din te kam kuri kena aro sam te ahi kena ase, olop dhuribo. Sabi, uncle pra prepare kuri ase. Prepare kuri na mas olop dhuribo yate. Start kuri ase dhuribole. Mas dhuri ase de. Mas dhuri ase. Mas dhuri ase. Ena dhuri ase de mas tu. Etu ase pathor mas. Ena dhuri ase de. Etia dhuribole shuru hoi ase de. Sai labi. Mas ase mas. Sai labi thik pra. Mas to. Sai labi mas to thik pra. Enika ase. Morning lot to sam te bishi dhurishe to. Etu ase dangor lamba wala to. Etu ase de mas. Dangor lamba to. Sai lobi. Ekta bamboo. Chunga ekta borta hoise de. Hu hu. Thik pra maza hoina khabole ase. Hey. Thank you de, goi. Thik pra dhurishe. Tai pra. Etia to chai do.